Neli men ke Kolomsing Rongpi, neli dak Gita Ashram Sonsing Timung arong asor lo. Lapen tuve abangke lason lo, neli hem along prai 8 baji alom lo. Nelitum an chudet pen neli pai bari along asi do. Amatsi laso asi pen torch klandunlo, amatsi pai abang ingbai vanglo. Amat hem asor anta kaphere amatsi hongdam katlaplo. Aphi abangke langdamlo ingnar si kevang. Amat tebok terai atum aphan thanlo, par laso angnar abangke pu neli hem pen damthujui si pu la aber na damjuilo. Amat nelitum kadokave ta atuve abangke vangthulang mene ba ladak alom si duk ta dokoklo mati jadi angnar ta. Ba laso angnar aphan kaphere ajoine emek keyang haihe, jo pangthang hangjo hanghai. Lasonsi dolo. Ante nanglitum la ingnar theklonglok pen forest atum aphan hang-iklo ma? Forest atum aphan nelitum amat ke birta longle seta komane pen birta pensi vang kevanglo, forest atum vanglo. Seta alanglitum aphan neli kasorsa lapu kali, ahok alam si puji. Dak la tovar alongsi gari nangpasang-ulo, gari hum throksi nerkep vanglo. Vang pen amatsi hala eye spot, a-ingnar akeng bot kesak adim langdam ang puta kehang pon bor-isi ponlo. Latum ta kaphere susu kali. Amat hala aber anang kedun ta inut banghini jene tene nangdunlo. Amatsi neli bang arjulo ingnar karplung abidi do-ikji ma pu. Latum nang abangke thangta avelo, netum ta yo nupak chivan krai chot pu. Amat thek atheklonglo khukuri isi hini si nangchi-ot krai chot. Amat neli pulo ingnar karplung ke khukuri pen kat ke bo pusi pulo. Lasi lason abangke kalidet nangpo. Athema ilitum Karbi Anglong ke Diphu along ke ahempi pinaklo mati hodi. Ahempi along amatsi ingnar kaphere, headquarter along amatsi kedo athai ave ajo phirlo ekdom hangjo hanghai. Atumi nungve het abangke la nelitum apar chot Men Hanse pu do. La Men Hanse arong amatsi dolo laso angnar. Jo pangthang ta daksi dolo. Anparke atumi nerlo suni ta daksi dothukoklo. Lapen anparta ako tuve abangke chitebok helo pojo, neli hem ta ako nangli thuroklo. Amat matha un-e pin je ilitum Diphu kedo atum ke ingnar ason son kaphere, teke ason kaphere abangke avelo pusi mathalo. Seta non apor abangke Diphu asor si ingnar kaphere nang, teke kaphere nang pulotangte kosonsi manjilang. Lasi neli puji abangke Forest Department atum alanglitum asai chiklemkledet bon pusi matharonglo. Pima pudam pulotangte atumi nungve het ladak ingnar jon phothrok do pu hangjo hanghai, bang abari phengnu pine kechodam hangjo hanghailo. Seta atumi nerlo suni ason ke latum arplung melo, ajo le dun thekthe ba dun haihe pusita. Ta atumi ason arplung pedesi tuve abangke ako neli hem nangli thulilo. Pulotangte osomar kebi kethe pen ajo nasi dampo ba ok thedung pi pinak apotsi ilitum ta phere nangkok, adontin sitame phere nangkok. Hem le do sitame hem ta tongdam parai parui tahai pu laso kaphere pen ajoksi monit atum amek jang haihe, bi haihe lapusonsi manlo. Ante la ingnar vang ahut pine keheno, pine kepanahok pon ason dolo ma? Kepanahok pon puke la neli pai biri sak ruplo, anke hala rubber sap o chopari chom do. Laso rubber irong rong ni lapu sak ponlo, lason an avelang non amat ke. Ante la sir, forest atum non adap ta nangchihumri ma nangchihumridet, pini an birta la nangchelang ma nangchelangle, jitu jo angnar daksi do pu chinilor pen ta alangtum non vangne vangve ne non adap. Pedap inut abang vang kevang, Bolero ta truck si nangkasolai. Amatsi labang angnar nalo kedo pu. Amatsi neli ta punlo angnar konat atum do ne ke chininedetlo, seta nanglitum abang pini anerlo ason ke risi, laso angnar karplung-i aphan abang bor-inoi kali pute rat atum ke akesunglo apotsi mo nanglitum department atum aphansi hampar nanglepo ba nanglitum aphansi nangsorsapo pusi neli pudunlo. Pen ke Maya Ronghangpi, dak Men Hanse arong penlo, dak neli hem abang Terang hem. Patuve apor lapuson ho ghotona abang ke dak neli hem apang mate hapu pongrep anatsi sonlo ingnar vanglo. Amatsi nelitum ta kaphere onglo, agom longlo. Seta nelitum athurdun haihe pusi hem arlo dokliplo. Amatsi lasi non abang ke forest atum aphan kachiningri ke lahenlo. Ajo nerlo sitame forest atum ladak alom nangdo nangpo. Mane nelitum ke chiri thekthelo. Ajo ta mane nelitum ke hajira chongda nangkok tema. Lasi ajo ta lakpo, mekjang rongpo, anke lahai agom chelongdepo, lasi mo pine pinadet pote alangtum adai si anangpo lake. Lapen kethe keding atum aphan sitame choningrilo, labang ke nahok pen sitame nelitum aphan nangbor-ipidun vek nangpo. La Doctor Tuliram Ronghang aphan sita, lapen Juni Timung aphan sitame choningrilo, alanglitum prapjin pen laso apot abang nelitum aphan nangpachunpi nangpo. La forest atum aphan ke ajon arlo sitame dak nangbiklung nangpo. Mane laso angnar dak pen damde tik ke ajon arlo sitame forest atum abang ke nangdoklung nangpo. Lalo. Nangjir atum kevang apot. Neli men abang ke churi abang ke patumi nungve pen lo, angnar kevang ke. Abang ke patumi nungve abang ke forest atum vanglo seta ajo apor alamso pu phinu kanglok nane so adim langdam ba. Langdam cholo apar ke ajo pen apor atum chedamjuilo. Anke puthot patuve ta sala thala tuve abang ta khobor pipilo seta hot pu Timung arong. Gitashram adung an vang pusi pu seta pu-an ke vangve. Si nelitum kachiningri kangtung abang ke lahelo, forest atum pusitame jongsi nelitum arong aso kadokave atum aphan keduk kelak atum aphan si rapji ninghang pote, non ason anerlo ta vangra asapso angnar aphan kosonsi konatsi kedo ma, konat pensi keplung memeji ma, ba kenep nangji pusita jongsi lason jongsi do, abidi do pote non ason anerlo seta vang asonte. Puya si neli media through hoi pen neli forest atum aphan nangchiningri kangtung. Ajo ason vangpo, ajo ke konat tong done, kopi tong konat tong ke chepatuji ne pa monit anta methang ta pran alam dokok. Si chephere meme habit api tang apot lasi neli men abang ke non ason anerlo ason vangra forest atum asap inquiry vang asonte. Lasi neli chiningri kangtung. Tangte sir, hala nanglitum forest vang pu, forest atum kevang adim aklong an pali dam ma pali damde? Hala so forest atum kevang patumi nungve abang ke just phinu kanglok adim pulo hadak pali dam cholo. Athe angnar abang konat tong damde, sosa tong damde la abang ke an langdamde. Akeng bor mate langdamlo. Pen tovar beng an damlo. Alangtum paphranglo, nelitum aphan pulo, nangtum abang pasap paphichana pen dun uri pu abang so nangpu tekang patumi nungve abang. Ta adim aklong konatsi kedo ma la abang ke langdamde. Tame asapso pu nelitum thiri nar vangthulo, thiri asai pen abang ke vangthulo ke, inut abang banghini ne bangthom ne forest atum vangthulo. Kilu tovar kedo, tame pu nangkebar tovar avelang, dak thiri alongsi dolo. Lapusi nelitum un-an ke chere nang. Komatsi ako atum aphan kaprek gari hum. Pine forest guard atum aphan hangthulo. Ma sorlo mane kosonne atum aphan hangthulo, bomb pavanlo. Laso pen ghonta isi hini pen phir ba mate ako la aphrang la phinu kanglok ver adim Hanse hem aso bari alongsi damthusi bomb pangbop damlo. Pine an ase chepado damlo, amatsi alangtum pulo nelitum plung alo, choklo, vangvelo. Jo salam si alangtum abang ke ningje tekanglo. Ke alangtum karplung binong abang ke arong, alangtum abang ke karplung mane just paphere cholo, tamne alamso asap hem pen paterek chok. Konat isi habit ba konat alangtum isi keraikom adim an pali dunde dar apotlo. Athe latum abang ke just dak pen hem pen nangtan pabar tang lo bar tang bar katpu. Just imat hachot tha. Tame laso angnar abang ke ako tuve angbong chini thuroklo. Sanjalo ye.